Dawtmi nu le pa, u le nau hna, dam in nan um cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 August ni 8 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlak tar hna cu sac nih a ralkap pawl an zam sual lai a phan caah an ID card a chuh dih hna. Minbu peng kahdohnak ah PDF pariat an nunnak a liam. Rohingya ralzaam kuat ṭhan ding kongah China cu Bangladesh nih bawmh a hal. Lawngtlai mi zapi nih theih dingmi timi le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. A hmasa bik ah sac nih a ralkap pawl an zam sual lai a phan caah an ID card a chuh dih hna timi tlangtar ka chim lai. Myanmar ram nawlngeihnak latu sac ralkap nih a ralkap pawl an zam sual lai ti a phan ruangah a phunphun in a hren hna. An chungkhar a hrenpiak hna hlei ah chungkhar ngeilo pawl le ralhmai suang pawl cu rammi sinak ID card a chuh dih hna i zeimaw thil herh zongah hal awk an ṭha lo tiah CDM a tuahmi hna nih an chim. Tutan ah Taningtari ramṭhen Meih peng ah a ummi sac ralkap pawl cu an ID card an chuh dih ve cang hna tiah theih a si. Uknak an lak hnu in CDM an tuah hna tikah kannih a niammi ralkap pawl kan bawi le nih kan ID card an kan chuh dih. Hal ṭhan khawh zong an si lo. Zei ah na herh tiah an kan hal i an kan pe duh naisai lo. Ka ID card number zong kai chinchiah ti lo. Ralkap umnak hmun leng ah chuah zong an duh lo. Cu chim lo a chung kan um bu zong ah kan phone an kan check peng. Kan Facebook account zong kan pek dih hna tiah CDM a rak tuahmi pakhat nih a chim. Tulio ahcun ID card hmatpungṭin tel loin bus zong i cit khawh a si lo. Zam duh zong a fawi ti lo caah hi bantukin ID card hmatpungṭin an chuh hna hi a si lai tiah an zumh. Karen ram ah a kalmi sac ralkap pawl cu KNU sin ah CDM tuah in ai pemi an um lengmang bantukin nichiar tein ralhmaisuang ralhrang pawl cu an thih lengmang caah sac ralkap cheukhat cu ralhmai chuah ding an duh ti hna lo i zamnak ding khua lawng an ruat i a zammi zong an tam cang tiah sac ralkap he aa naihniammi hna nih an chim. Minbu peng kahdohnak ah PDF pariat an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Minmu peng kahdohnak ah PGC hruaitu pakhat tel in minung pariat nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. A luancia August nili ah khan Minmu peng ah mizapi ralkap le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i People's Guerrilla Commando Minmu phu in an hruaitu kum 50 upa cangmi pakhat le kum 20 hrawng mino tete pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. August nili chun hnu ah kahdohnak a chuak. Suimilam pakhat chung hrawng an i kah hnu ah PGC ralkap minung pariat hna hi mi bawm ding in an hei cah hna ruangah mawṭaw in kahdohnak hmun lei cun an kal. A hmun an phanh deuh hlan ah hin mizapi ralkap pawl cu hnu ah an rak pil cang. Thil sining fiang tein theih khawhmi cu a um ti lo. Asinain thil umtuning le sac ralkap nih ralphaw ah an hmanmi hna chimning ahcun an bawmh dingmi hna cu hnu an rak pil cang. Cu tikah annih hi mawṭaw in an si fawn tikah minung an i palh sual i sac ralkap pawl sin ahcun an va phanh sual caah an rak kah hna. An i kah ahhin cun PDF lei zong nih tlawmpal cu an kah manh ve ko hna tiah ralphaw ah an hmanmi hna chung in a luat ṭhanmi nih an chim. Nunnak a liammi PDF minung pariat cu an hawile nih an va kawl ṭhan hna hnu a thaizing August ni 5 ah mawṭaw cungah mei in an rak khangh hna. A cheu cu an takpum a tling ti lo tiah Minmu Civil Revolution Force nih an langhter. Ralphaw ah an hmanmi minung 15 chungah minung pahnih cu an thah hna nain a tangmi cu an thlah dih hna tiah an langhter chap. Rohingya ralzaam kuat ṭhan ding kong ah China cu Bangladesh nih bawmh a hal. Rohingya ralzaam hna cu Myanmar ram lei kuat ṭhan ding kong ah China cu Bangladesh nih bawmh a hal. Pehtlaihnak le ṭhanchonak lei bawmh ding zong Bangladesh ah a phanmi China Foreign Affairs Minister Wang Yi cu tu bantuk in Bangladesh cozah nih bawmh a hal hi a si. Kanmah Rohingya kongkau ah fianghlang in ceihmainak a um. Cu chungah China cozah zong biatak tein aa zuam. Bangladesh le ramdang tampi zong Myanmar ramchung buaibainak ah a hnursuan hna tiah Shahriar Alam nih a chim. Sing sarih hrawng a simi Rohingya ralzaam hna hmunnak ah kir ṭhan khawhnak ding caah Myanmar lei nih cohlan ding in lungtlinnak cu 2017 November thla ah China sawmnak in tuah a si. Asinain Rohingya ralzaam hna cu Myanmar ram ah an nunnak caah thinphang dirhmun in an dir caah kir ṭhan ding an duh hrim lo. China Foreign Affairs Minister Wang Yi cu nirukni ah Dhaka a phan i Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina, Foreign Affairs Minister AK Abdul Momen hna he tonnak an ngei. Myanmar lei nih Rohingya ralzaam cu an cohlan ko nain Rohingya timi min cu an cohlang lo. Lawngtlai mizapi nih theih dingmi Lawngtlai khuapi chung zapi lam hna a thianhlim i a kauh deuh khawh nakhnga le lam pawng bi tukmi hna zong kauh lei a van panh khawh nakhnga Mizoram Highway Rule 2007 i a chim bang in hi a tanglei kan van langhtermi hi mizapi nih pehzul cio ding in kan in theihter hna. Pakhatnak, lampi dawn kho ding i inn poi herh. Tahchunhnak ah thingzai, rawt, cubic lung, rora, babu vawlei le a dang pawl lamkam ah chiah sian a si lo. Pahnihnak, lampi dawn kho ding in seh, mawṭaw, bike ti bantuk pawl caan saupi chiah sian a si lo. Pathumnak, tilu a luannak ah tilu luanhnak dawn kho ding zeihmanh chiah sian a si lo. Hi nawlbia hi a zul duh lomi cu Rule 25 of Mizoram Highway Rule 2007 bantuk in an cungah hremnak pek an si lai tiah Deputy Commissioner Lawngtlai nih cathanh an chuah. Kale ralzaam bawmhnak caah tlawm hmuhmi sing 38 leng a si. Mizoram khualipi Aizawl ah tuahmi charity concert a nihnihnak cu tlamtling tein lim a si tiah theih a si. Hi charity concert cu MZP, MZI, MDM, PUMP le NUFDM i bawm in tuahmi mobile charity concert a voihnihnak cu DIET peng, Bawngkawn, Zautui, Thuampui ah le Zemawbok ah tuah a si. Hlasak thiam nih hla an sak. Hi ahhin tlawm hmuhmi hi India phaisa in Ruby 152,279 a si i Myanmar phaisa in kyat 38,000 hrawng a si. Hi tlawmhalnak hi August ni 15 ah tuah ṭhan ding in timhlamhnak ngeih ṭhan a si. KIA le PDF nih sac ralkap sakhan pahnih an lak. KIA le PDF fonh nih August ni 8 ah sac ralkap le Pyusawṭhi camp pahnih cu an va kah hna caah an lak khawh tiah thawng theih a si. Hpakant peng Sezing khua le Shwipimint khua ah a ummi sac ralkap le Pyusawṭhi camp pahnih cu August ni 8 zinglei suimilam 1 in 5 tiang ah KIA le PDF nih an kah hna hnu ah an lak khawh tiah khuami nih an chim. Hi camp ah hin Shanni National Army SNA ralkap pawl zong an um ve tiah an langhter. Hi kahdohnak ah mithi le hliamtuar zat fiang in an langhter rih lo. Hakha pawngkam August ni 5 kahdohnak ah sac ralkap 12 an thi. Hakha pawngkam le khuachung ah pehzulh in kahdohnak a chuak. Chin hriamtlai phu fonh le sac ralkap hna cu August ni 5 lawng ah kahdohnak voithum a chuak i sac ralkap a thimi an um tiah CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Htet Ni nih People's Spring ah a chim. August ni 5 ah Hakha Thantlang karlak, Timit tiva le Hakha Kankaw karlak ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. August ni 5 ah kahdohnak voithum a chuak. Sac ralkap 12 an thi i pariat an i hliam tiah CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Htet Ni nih kahdohnak he pehtlai in People's Spring ah a chim. August ni 8 zinglei zongah Hakha palik sakhan lei in kahdohnak thawngpang theih a si. Hakha pawngkam ah Chin hriamtlai phu fonh le sac ralkap karlak ah July ni 28 in August ni 8 tiang kahdohnak pehzulh in a chuak. Kahdohnak a chuah fatin Hakha khua a rungtlang ah hram a bunhmi sac LIB 266 le Independence Monument Laleyi Cohtan lei in sac ralkap nih hriamngan kah an bawmh lengmang hna tiah theih a si. Matupi ah sac nih onmi sianginn pahnih ah catlenmi ca an cawng. Lai ramkulh Matupi peng ah sac ralkap nih onmi 2022, 2023 cacawn kum cu June nihnih ah an on i nihin tiang ah grade 5, grade 8 le grade 10 caah cawn ding cauk a phanh lo caah tlenmi ca tuah in ca an chimh hna tiah theih a si. Matupi peng chung khuate hna ah sianginn an ong kho lo i khuapi chungah a ummi number pakhat le number pahnih sianginn pahnih lawng an on khawh. Lam zong an phih, leileng zong a lut kho lo. Sianginn hman ding thilri hna cu CDF nih phurh lo ding in an ti hna caah leileng a mawngtu zong nih an phur ve lo. Cucaah sac ralkap thilri hna cu helicopter asiloah leileng hna in thiar a hau phun a si. Tutiang ahcun cacawn ding hna cu maivan chung i tlenmi ca in an cawng tiah siangngakchia hringtu nu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih sianginn an onmi number pakhat sianginn ah sac ralkap 140 battalion chungkhar fale tambik an kai. Hi sianginn ah minung 700 leng ca an cawng. Tulio ah Matupi sianginn number pakhat le number pahnih ah siangngakchia dihlak ah minung 1000 leng an si i khuate lei in a rak kaimi siangngakchia cu sianginn pehzulh in an kai ti lo, aa dinmi zong an tam tiah theih a si. Rianṭuantu zareng lo ṭuanman pek loin a chuahtu Hanis thilṭhitnak sehzung thar pakhat on chap ding in a um. Rianṭuantu 400 reng lo ṭuanman pek loin rian in chuahmi Japan rammi ngeihmi Hanis thilṭhitnak sehzung cu August thla chungah Myanmar ram ah a voithumnak sehzung thar pakhat on ṭhan ding a um tiah rianṭuannak le ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mah sehzung cu a luancia 2017 ah rianṭuantu hna covo halnak kong ah duhlonak a langhtertu minung 400 renglo cu rian in an rak chuah hna i rianṭuannak kong ah a cawlcangmi minung pakhat zong a zizuknak tuah a rak si tiah rianṭuannak tawlreltu nih a chim. Cucaah sehzung thar pakhat on ṭhan dingmi kong ah dohkalhnak ka tuah lai. Cun mah sehzung nih cun liamhnak phaisa sing 20,000 deng liamh ding in taza an cuaimi cu rianṭuannak lutlai Daw Myo Myo E a si tiah venhimnak caah min langhter a duh lomi rianṭuannak lei tawlreltu pakhat nih RFA ah a chim. Hani thilṭhitnak sehzung number pakhat le number pahnih cu a luancia kum thum renglo in khan Mingaladung peng chungah an on i sehzung a pahnih fonh ah rianṭuantu thongkhat deng an si tiah rianṭuannak tawlreltu nih a chim. Japan rammi nih ngeihmi Hani thilṭhitnak sehzung cu Myanmar ram ah thilchuahnak man a dang ram nakin a fawi deuh caah a voithumnak thilṭhitnak sehzung on chap ding aa timh hi a si. A ra laimi kum chungah American dollar 11.3 million in hrambunhnak a tuah lai tiah Japan thawngzamhnak simi NIKKEI Asia nih a luancia August nihnih ah a langhter. Zahnak tlang chungah CDF Thantlang Battalion 4, Zahnak Battalion palik nih rithaisii number 4 an tlaih. CDF Thantlang Battalion 4, Zahnak tlang Battalion palik nih August ninga 2022 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Thangzang le Ruakhua lampial chakkei ah rithaisii number 4 150 gram cu Fungkah khuami Pu Za Hup le Pu Van Za Ham hna sin in an tlaih tiah kan theih. Hi an tlaihmi rithaisii hi atu lio rithaisii man in sing 200 man hrawng a si lai tiah ruahdamh a si. Hi rithaisii hi Kale lei ah an lak i Khuatlang Lairam Sangau ah pek ding in an kalpi lio ah palik nih an tlaih hi a si. Hi hna hi cu hlan zong ah a rak tuah balmi an si i anmah he a tuahṭimi hawidang siseh, an theihhngalhmi rithaisii zuar dang zong Zahnak Tlang chungah an um rih tiah theih a si. Hi tlaihmi Pu Za Hup le Pu Van Za Ham hna hi CDF Thantlang Battalion 4 biaceihzung nih bia an ceih hna lai i aa tlak ning in sualphawtnak tuah ding in timhlamh cuahmah lio an si tiah kan theih. August ninga i Central Youth Lai Association kumpuan onnak ah LADC CEM Pu V Zir Sang Aa nih cun Myanmar ram in ralzaam kan unau hna hite hi nawl kan duh hna. Rambuai ruangah inn le lo chuahtak in Mizoram ah nan rak zaam i kannih nih kan unau hna tiah dawtnak taktak he kan rak in cohlan hna i a si khawh chung in kan in bawmhchanh hna, kan in kilhkamh hna. Asinain nang kan lehrulh ning hi lungtlin awk a ṭha lo. Myanmar ram chung ahcun rithaisii hi zalong te le duh paoh i zuar in nan rak kalpi tawn a si kho. Sihmanhsehlaw Mizoram ahcun kan duh lo. Zaangfahnak tein rithaisii phun hi cu rak i luhpi ti hram hlah u. Hi bantuk a hmangmi nan theih hna ahcun report rak tuah dingin kan in nawl hna. Cun hihi thei u law ka duh, hi bantuk a hmangmi kan in tlaih hna a si ahcun kan in zaangfah hna lai lo. Myanmar ram i kuat ṭhan cu nan caah a nuam tuk lai. Miṭhalo tlawmte ruangah midang sualnak ngei lo le miṭha tampi nih an temtuar kan siang hna lo. Kan si khawh chungin kan doh peng lai. Nan cungah zeipaoh a cang kho ti hi rak thei u law ti ka duh tiah a chim. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.